Muoz-doic cien hnamv, yie mbuo gengh zien a'hneiv duqv buangh muoz-doic yiem leiz zingh gorngv Iu-Mienh waac yiem Đài Phát thanh Truyền hình Lô Hê Seng. Ih zanc maaih camv huov mienh maanh Iu-Mienh yiem laangz, ninh mbuo zoux faaux benx mienh, caux zoux nyanc zoux hopv, zoux faaux benx mienh yiem ganh nyei deic-bung. Huov mienh gorx Ziou Fuqv Hiaang caux dorc Ziou Muoz Ceng, naaiv mbaeqv yietc yiem gorngv huov jaa-dingh Iu-Mienh yiem Ban Tham laangz, Thẩm Dương Xia, Vân Biên huyện, zoux nyanc zoux hopv goux mangc dungz zoux duqv faaux benx mienh. Mv kungx dingh yie naaic, gorx nyei jaa-dingh aengx zoux maaiz saanv hueiv tengx mienh maanh yiem deic-bung, caux aengx koi cuotv dorngx zorc cie maix zoux duqv faaux benx mienh. Yiem leiz zingh gorngv Iu-Mienh waac ih hnoi, muoz muoz-doic jiex yie mbuo taux gan buangh gorx dorc liemh mangc gaax gaeqv gorx dorc zoux nyanc zoux hopv zoux faaux benx mienh hnangv haaix nor oc. Muoz-doic cien hnamv, goux mangc dungz yiem deic-bung duqv mangc naaiv mbaeqv yietc nyungc nghề truyền thống yiem gorngv huov jaa-dingh yiem laangz zaangc deic hnangv. Ih zanc goux mangc liouh fu-sux bun camv diuc longc yiem jaa-dingh. Mienh maanh gorngv fingx mienh zoqc koi jangv dorngx goux mangc, suiv jiex goux mangc hlang huoc, liouh bouh hlang se nyiemc bun ganh nyei jaa-dingh. Hnyangx daauh 2023 hnyangx, huov mienh gorx Ziou Fuqv Hiaang caux dorc Ziou Muoz Ceng maaic bangv dungz siou duqv 240 jouh nyaanh, zorqv nzengc camv buonc nyaanh zouh, gorx dorc nyei jaa-dingh maaih nyaanh leih 100 lengh jouh nyaanh. Mv kungx dingh yie naaic, gorx Hiaang caux dorc Ceng nyei jaa-dingh aengx koi cuotv tim dorngx maaic huoc, maaiz maaiz saanv hueiv, koi dorngx zorc cie, borng tengx gorngv huov mienh maanh. Weic hnangv naaic taux ih zanc gorx dorc nyei jaa-dingh maaih nyaanh siou orn dingh, yiem hnyangx maaih nyaanh siou 300 jouh nyaanh. Muoz-doic cien hnamv, ih hnoi yie dengh dengh maaih hmien yiem dorngx goux mangc dungz lorqc huov mienh dorc Ziou Muoz Ceng yiem Ban Tham laangz, Thẩm Dương Xia, Vân Biên huyện. Ih hnoi muoz-doic jiex yie mbuo taux buangh dorc Ceng liemh mangc gaax gaeqv dorc goux mangc dungz hnangv haaix nor oc. Yie jangx dorc oc, ih hnoi yie muoc ba'nor taux dorc cuotv liuz ziangh hoc gan yie muoc gorngv waac yiem leiz zingh oc. Ba'nor duqv dorc kaeqv, yie jaa dorc kaeqv jaa, baav lienh muoz-doic mangc bienh hnyouv. Dorc, weic hnangv haaix dorc yaac gengh nyei goux mangc dungz yaac mv gengh baeqc nyungc yungz aqv, yiem ganh nyei deic-bung aqv dorc aac. Baeqc nyungc ziouc mv hiuv yungz duqv haaix nyungc dungz, ngongh ziouc mv maaih dorngx fungx. Ih hnoi mienh zuangx ndiangx nzengc mv yungz duqv aqv. Yungz jai la'haaix aapv la'haaix ziouc mv maaih dorngx maaic. Nyei yungz dungz ninh gorx yaac gorx hec maaic. Dorc, hnangv naaic mbuo daauh nzunc mbuo yungz mbaeqc nyei dorc nyei jaa-dingh yungz buoz-nziex dauh mbaeqc, taux ih zanc dorc nyei jaa-dingh yungz buoz-nziex dauh? Yie gaengh naaiv 10 hnyangx yie cuotv jiez gorn yungz, yie nzunc yungz 10 dauh, 10 lengh dauh hnangv mbaeqc. Ih hitv camv hnyangx yie yungz gorx maaih nyaanh gorn yie ziouc daaih yungz camv duqv i buo hnyangx naaiv yie yietc hnyangx yungz i baan, yietc baan yie yungz hmz luoqc ziepc dauh. Dorc, hnangv mbuo goux mangc dungz naaiv mbaeqc nyei, mbuo nyei ganh hoqc nyei maaih maanc yungz, mbuo mangc gaax haaix fai nyei mbuo nyei mingh hoqc haaix norm dorngx liuz nzuonx daaih mbuo nyei goux mangc dungz liuz duqv gauh longx aqv. Nyei hnyangx wuov coqv yungz mbuo ziouc mv hiuv duqv, mv haih uix, mv hiuv duqv uix haaix nyungc benx. Ih hitv mbuo buatc mv haih hlo aengx tiuv jiex uix ka'lengc nyungc ih hitv. Se mv deix i hnyangx naaiv se buatc yungz buatc hlo siepv. Dorc, ih zanc mbaeqc nyei yietc baan dungz naaiv mbaeqc mbuo nyei goux mangc buoz-nziex dauh aqv? Ih hitv yietc baan yie goux 50, 60. Dorc, hnangv mbuo goux mangc dungz naaiv mbaeqc nyei daauh nzunc mbuo yungz mbaeqc dungz dorn mbuo dorh nzuonx yungz naaiv mbaeqc diuc mbuo zuqc nyei zuqc mangc taux longx nyungc gaax mbaeqc nyei mbuo dorh dungz dorn haaix nzuonx daaih yungz aqv? Yie zorqv duqv camv hnyangx buatc guenx hiuv duqv ninh mbuo maaih dungz dorn yungz duqv benx, yie daaih hnangv hnyangx duqv mingh naaic zorqv daaih maaiz daaih yungz buatc hlo siepv buatc nzueic aqv. Dorc, hnangv naaic hnangv ih zanc mbaeqc nyei ninh mbuo gorngv nyei dịch tả dungz châu Phi naaic mbaeqc nyei maaih cuotv yiem nyei seix zaangc nyei mbaeqc, mbuo nyei jaa-dingh mbaeqc nyei maaih haaix nyungc fungx hngongx liuz mbuo nyei nqaeqv duqv naaiv nyungc baengh? Deic-bung jangv se haiz gorngv maaih benx, maaih yie mbuo naaiv deic-bung naaiv ziouc yiem naaiv gemh hlang se ziouc mv gaengh haiz gorngv. Meih mbuo ziouc hiuv duqv maaih ndie hnangv naaiv nqaeqv duqv fai mv duqv mv hiuv aqv. Mbuo ziouc yungz goux longx mangc longx mbuo. Mienh laav haaix daaih mbuo ziouc mv bun ninh bieqc mangc mbuo ganh biauv goux hnangv. Nyei se ziouc haiz longx nyei. Ziouc njang duqv njoh lo haaix mbuo ziouc nzengc ga'hlen lo haaix. Dorc, ih zanc mbuo nyei dungz naaiv mbaeqc nyei buonc camv mbaeqc mbuo maaic yiem haaix liuz mbaeqc nyei mbuo nyei ih hnyangx naaiv mbaeqc gorngv mbuo maaic nzengc nyei mbuo nyei dungz naaiv mbaeqc nyei samx mangc mbuo maaic naaiv baan dungz mbaeqc mbuo siou duqv ziex nyaanh? Yie mbuo maaic bun ndau, ndiev maengx janx nitv ndau fatv nyei hnangv, ninh mbuo ziouc maaiz daaih daic maaic nor ziouc mbuo maaiz maaic guenx nyei, ninh mbuo haaix zanc mbuo yie maaih hlo nor daaih zorqv mbuo nyei. Hnoi mv baan yie mbuo coqv maaic mv baan mbaeqc duqv 200 lengh dien, 240 baeqv. Yie mbuo ziouc nyaanh maaiz, gaamx nyaanh maaiz dungz buonv liuz, ziouc maaih duqv baeqv. Ih hnoi yie taux naaiv mangc Saan nyei, gorx Saan nyei dungz ninh yungz duqv hec camv. Yie oix mangc zorqv nyei dorngx leiz zoux hnangv ninh naaiv, leiz bun ninh lauh ninh phát triển hơn, duqv cauv hnangv ninh naaiv hơn. Gorx Hiaang dorc ceng naaiv beqv yienc yiem ga'huov jaa-dingh mingh ndaangc yiem diuh gong gauh mangc dungz. Buo hnyangx daaih naaiv zoux nyanc yiem jaa-dingh haaix zanc gunv orn dingh. Camv jiex feix camv nyungc baengc tongx maaih cuotv hnangv naaic gunv zoux hoic camv taux Gorx Hiaang caux dorc ceng nyei jaa-dingh. Muoz-doic cien hnamv, gauh mangc dungz dorh taux camv mbenc biouv bun huov mienh gorx Ziouc Fuqv Hiaang nyei jaa-dingh, jauv dorc Ziouc Muoz Ceng. Mv dingh yie naaic dorc jauv gorx nyei jaa-dingh aengx koi cuotv wuov zorc cie maix jauv zoux saauv hueiv bun muoz-doic. Ih hinv mbuo muoz-doic jiex yie mbuo aengx jauv Gorx Hiaang gorngv waac gorngv gaax gaeqv gorx zoux nyanc zoux hopv hnangv haaix nor oc. Gorx, nqa'haav gorx nyei jaa-dingh mbaeqv nyei gauh mangc dungz liuz mbaeqv gorx aengx nyei koi cuotv dorngx nyei zorc cie maix yiem ganh nyei jaa-dingh. Hnangv naaic nyei gorx koi cuotv naaiv dịch vụ nyei dangv lauh fai? Đầu tiên là cũng mải tạp hóa linh tinh, xong cái hing yie dần dần hing mở duqv dorngx daaih, zoux duqv koi dien dorngx daaih để phục vụ bun muoz-doic yiem naaiv để zorc cie. Zoux zoux dần dần hitv thì mbuo càng ngày càng hnoi thì mbuo càng zoux duqv, càng haih zoux thì mbuo càng zoux gorx hlo, giúp duqv muoz-doic yiem naaiv laangz, laangz zong muoz-doic. Gorx, hnangv naaic weic hnangv haaix gorx yaac nyei koi cuotv dorngx saauv hueiv jauv nyei dorngx nyei zorc cie maix yaac mv nyei mv mbuo mv zoux baengh nyungc aqv. Vì mbuo ziouc học tập, mbuo học mbuo ziouc mv maaih lớp bằng cấp, mbuo mv mingh zoux duqv haaix nyungc, mbuo mv haih zoux haaix nyungc, mbuo yie ziouc zoux naaiv hnyangx haaix wuov norm hoc ziouc jauv mv gaengh benx, ninh mbuo maaih jauv longx mbaeqv ninh mbuo ziouc mv maaih xe máy camv. Ih zanc hnoi ninh mbuo jauv longx daaih, nhà nước quan tâm taux zoux jauv longx bun mienh muoz-doic haaix dauh gunv maaih xe máy thuận tiện mingh daaih, thế ziouc càng ngày càng ngoại camv. Yie buatc mv gaengh maaih haaix dauh phục vụ zoux bun naaiv, zorc cie bun naaiv laangz mienh muoz-doic nor muoz-doic. Gorx, wuov nyei gorx hoc nyei mbuo zorc cie maix yie haiz liuz nyei gorx hoc ba'ziex lauh cingx daaih hiuv duqv nyei gaeqv mbuo nyei zorc cie maix aqv. Yie hoc zorc cie maix yie ziouc mingh go hoc, yie hoc nyei gorx hnyangx yiem ndiev maengx nyic wuov, yiem ndau Thẩm Dương. Hnyangx nor hoc ninh ziouc maaic xe, ninh zorc xe yie mingh gan ninh hoc. Yie mingh hoc ninh naaic duqv yietc hlaax nyieqc hnangv. Liuz nzuonx daaih yie hoc nzanc hoc nzanc hoc nzanc xong haaix deix hiuv là naaic ganh nqaang naaic nzanc. Thế là ih zanc cingx daaih zoux duqv nzengc. Gorx, hnangv mbuo oix nyei koi duqv dorngx mbuo nyei zorc cie maix liuz mbaeqv mbuo nyei dorngx mbuo nyei saauv hueiv hnangv naaiv nor mbaeqv nyei mbuo nyaanh gorn mbuo nyei ba'ziex mbuo cingx daaih nyei koi duqv. Nyaanh gorn gorngv mbuo zorc xe máy se mv maaih mv nongc camv haaix nor, bình thường haih ninh mất tầm 20 triệu daaih duqv aqv. Gorngv mbuo satv hueiv zoux satv hueiv lorh mbaeqv gorngv mbuo đầu tư hnangv yietc nzaanh hnangv ih hitv yie zoux naaiv se mất tầm 80 cho đến 100 triệu. Gorx, hnangv naaic ih zanc mbuo nyei naaiv deic-bung naaiv nyei maaih camv laanh mienh mbuo koi cuotv naaiv nyei dorngx saauv hueiv fai mbuo nyei zorc cie maix hnangv naaiv nor. Yiem nyei deic-bung nyungc zorc xe máy nyungc hiện tại norm hoc la'mv maaih. Mbaeqv gorngv satv hueiv ziouc mv maaih haaix ndau zoux hlo hnangv naaiv nyei. Ninh mbuo satv wuov maaih dorn wuov phục vụ wuov ganh gia đình hnangv. Gorx, hnangv mbuo nyei oix maaih camv laanh muoz-doic ninh mbuo taux naaiv longc mbuo nyei dịch vụ wuov mbuo hnangv zorc cie saauv hueiv lo haaix wuov nyei gorx nyei jaa-dingh zoux hnangv naaiv. Maaih muoz-doic gorngv cie waaic daaih zorc, nhất là yie naaiv là mv maaih ga'nyiec mienh, yie chỉ phục vụ zoux bun naaiv nduqc norm, zorc bun nduqc norm laangz mienh hnangv. Là giá cả yie cũng hợp lý, với lại đồ đạc mbuo ziouc thay thế nọ kia thì mbuo ziouc nongc đúng hàng, mbuo ziouc mv yaac gorngv nduov mienh nyei gaax muoz-doic, nongc uy tín. Gorx aac, ih hnoi yie mbuo buatc norqc taux gorx zunv liouh ziangh hoc gan yie mbuo gorngv waac yiem Leiz Zingh oc. Buatc norm muoz. Muoz-doic cien hnamv, ziangh hoc liuz bun Leiz Zingh gorngv Iu-Mienh waac yiem Đài Phát thanh Truyền hình Lô Hê Xanh ih hnoi taux naaiv mbenc liuz, buatc norqc taux zuangx muoz-doic mangc yie mbuo nyei Leiz Zingh, cien hnamv taux zuangx muoz-doic.